Masambanchezo mukhamuzungulira footage ya CCTV imene imaonesa zonena kuti pa Biwi filling station pamachitika ndithu zinthu zina zake zachimpwirikiti ndipo potengera ndi imene amayankhulira anthu amadzanena zonena kuti anthu enake anabwera kuti azabe pa filling station imeneyo komano apolisi anabwera kudzapanga rescue mwansangasanga potengera ndi imene nkhanizo zimayendera komano tisanapite ndi nkhani tati tionere ku footage imeneyo kenako tiwize ndi nkhani ndi chonga choti muitsate bwinobwino. Nawo posatira zimenezi apolisi anabwera nawo kudzapanga clarify pa zinthu zimene zinachitika pa Biwi filling station ndipo potengera ndi amene amayankhulira polisi ku Lilongwe amene watundi a Foster Benjamin amadzafotokoza kunena zona kuti incident imene sizoti panali akuba amafuna akuba pa filling station imeneyo komano chimene chinachitika nchona kuti apolisi amene amalimbana ndi umbanda oba galimoto amafuna kugwira munthu wina wake amene dzina lake ndi Chimwemwe Banda. Munthu ameneyo akunena zona kuti mu chaka cha 2025 cha mu December mo anapita ku Blantyre kakumana munthu wina wake ndikumunamiza kumene kuti amubwereke galimoto ndi kumulipira ndalama ndi tikupeza kuti imeneyo inali safe driving ndipo choka pamenepo mkulu ameneyo anathawa kuchoka ku Blantyre ndikubwera ku Lilongwe amakhala kuzungulira kumeneko ndipo kusatira zimenezo zikuona kuti communication panalibe pakati pa mwini wake wa galimotoyo ndi adamino a Chimwemwe Banda zimene zinapangisa zoti akadandaule ku polisi ndi apolisi akuona kuti anagwiritsa ntchito ukadaulo wawo ndikuyamba kupanga track galimoto imeneyo imeneno anayiona kumeneko ku Lilongwe ndi posatira zimenezo zikuona kuti pamene pa Biwipo ndi pamene anazampanga sport munthu ameneyo kuti amumbwandire ndi cholinga kuti apange recover galimoto imeneyo ndeno zikuona kuti adamino anazazindikira mwansanga kuti apolisi akumufuna force apolisi akuona kuti anali mu civilian ndi anazadumphira mwansanga galimoto ndifake mwina tinaona kuti galimoto yachoka mwa speed kuchoka tu pa filling station ipo ulendo kuthawa ndi ngati tinaona ndithu kuti apolisi amaombera nkhani yake inali zonena kuti amathamanga galimoto ndakuti anakwanisa ndithu kuombera matayala awiri of which ndikuti atokhala akumbuyo komano Chimwemwe Bandayo anakwanisa kuthawa ndi galimotoyo ndi akuti anapita chakoncheso uku kumene anakayipanga dampu ndi kuthawa so apolisi padakali panopa ndikuti akumusakasaka mkulu ameneyo komanso akuti simulandu okhawo umene anapalamula akuti amafunanso kupanga zomwezo kuti abwereke galimoto mu zina loti afuna kupanga hayala ndi zikuona kuti kumuthamangisa kwa polisi kuwapangisa zonena kuti apangeso rescue galimoto amene amafuna kupanga hayayo makesi ngati amenewa opezera zonena kuti anthu abwereka galimoto ndikuti ili njira yonena kuti abe galimoto zimenezo akhala akuchitika ndithu kwambiri makamaka amene amatenga mu dzina la safe driving chifukwa kutenganiso ni mbuyo pang'ono mu chaka cha 2025 munali cha May mmene mukapane pa 21 May apolisi anazagwiraso mkulu wina wake wa zaka 32 pa mlandu umene ankamuganizira kuti anapamula anthu ameneyo pamene anapita kukabwereka galimoto zochuluka kwambiri galimoto pafupifupi 22 ndi chimene ankachita mkulu ameneyo ankapezeka zona kuti anapita kukahaya ina yake imene imadziwika ndi zina loti Success Civils and Automobile kumene koko anabwereka kwa magalimoto okwana 17 ndi ankanena zona kuti iyeyo amapanga ngati agent kubwerekera anthu ena ake galimoto ndikuti amapeza kuti akatolera ndalama amakapereka bwinobwino kwa aino ake akahaya imeneyo kuchoka pamenepo ndikuti galimoto zinazo anabwerekaso kwa anthu ena so chimene chinachitika nchonena kuti mkulu ameneyo samabweza
ndalama. So chimene chinachitika nchona kuti mbuyomo akuti ankapereka ndalama bwinobwino mmene anagwirizanirana pa contract yobwerekana galimoto zimenezo. Komano mukupita kwa nthawi anapeza kuti mkulu amene wasiyato kulipira ndalama zimenezo zimene zinapangisa zonena kuti eno ake akahaya apite kukadandaula ku polisi. Pamene amakamfufuza mkulu amene kumupeza kumugwira ndi pamene zinkaziwika zona kuti ankabwereka galimoto zimenezo kumakapanga ngati surety kapena kuti chikole kwa anthu ena akakabwerekako ndalama. Ndakuti ankabwereka ndalama ndithu kunabwerekako 4 miliyoni mpakana kumafika 14 miliyoni zimakhala kubwereka kwa anthu osiyanasiyana. Koma pasa magalimoto amenewo tinaonanso kesi ya mkulu wina ake amene ankaziwika ndi zina loti Mputa Hero anabwerekanso galimoto kwa munthu wina wake nzake chonsecho. Kuchoka pamenepo anapezeka zonena kuti wakayisintha blue book number plate ndi zina zotero ndikupeza zoti waigulisa galimoto imeneyo. Ndi mwina wake wa galimoto imeneyo anapeza zoti anayizindikira galimoto atakumana pamenepa kumfunsa munthu amene amayendera ndi amene ankaulula zoti galimoto imeneyo anagula kwa munthu amene iyeyo anazambwereka. Kusatira pamenepo anapeza kuti munthu uja anamugwira kumanga ndithu. Recently taonanso kunzuzu kwachitika incident yofananirako nenkhani ngati imene kunapeza zoti makosana enake omwe mmodzi mwawo ndi Kumbukani Mwakifwamba anakamunamiza mkulu wina wake kunzuzu komweko kumuuza zoti afuna amugule galimoto yake. Kuchoka pamenepo anapeza kuti magayi anangoti akukayesa galimoto omwe kuthawa. Analipo magazi awiri asowa osaonekanso zimene zinapangisa mwina wake kuti apite ku polisi. Atakadandaula ku polisi, polisi kuyamba kuchita kafukufuku anapeza kuti galimoto imeneyo ayipeza m'makwalala a kunzuzu komweko ndi kumbwandira mkulu amene amasunga galimoto imeneyo. Kuphatiza panepo mmodzi mwa amene anapita kukamunamiza mwina wake galimotoyo kuti afuna kumugula. Incident ina ndiyokhudzana ndi magayi ena aka ku Zimbabwe amene anabwereka galimoto ku Zimbabweko kukaha ina ake imene galimoto yake inali ya mtundu wa Land Cruiser latest odula kwambiriwa pafupifupi 400 chakuti miliyoni malayi kwacha. Ndi magayi amenewo anapeza kuti galimoto ayibweresa ku Malawi ndi kuyamba kuyisasa pansika. Kumapeto kwake ndi zimene zimaziwika zoti galimoto imeneyo magayiwo anachita kuwomba ku Zimbabwe. Kuchoka pamenepo ndi kuti magayiwo anamangidwa. So nkhani ndonena kuti kwa amene amapanga mabizinesi amabwerekana magalimoto makamaka kwa anthu amene amabwereka oti akayendesa okha galimoto zimenezo safe driving mafuna kusamalisa kwambiri. Andi nkati nkotheka zimafuna kuti galimoto zathu kwa amene timapanga business ngati zimenezo kuzilumikiza GPS tracker ndi cholinga choti masenarios ngati amene akachitika pasamavute kuapanga track anthu amenewo. Aito mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Kutheka mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zona kuti polisi ku Lilongwe abwera nokuza kupanga clarify zokhudzana ndi incident ya pa Bewi filling station pamene ena amanena zona kuti aku Bamford amafuna kuba pamenepo. Ngati maganizo amenewo alipo fotokozani comment section koma ulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 njonga ndi nkhani zambiri zikamachitika ndi zitakupezani mosavuta.